Swadika, hello and welcome to ASEAN Challenge, the show to give you the latest headlines, hot topics and updates happening around your ASEAN community in two languages, Thai and English. I'm Roselyn Debhavalya. I'm ศรีการ นาควิสุทธิ์ and I'm Alyssa Sittiwong ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะข่าวสารรอบอาเซียนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทย In ASEAN around us, let's go a little bit further into how ASEAN is going to prepare for next year, especially Thailand receiving the new chairman position of the ASEAN Chairmanship. Well, let's look into some more detail onto what's been happening around the end of the ASEAN Singapore Chairmanship and how that gavel's been passed on to Thailand and how Thailand plans to go about, you could say, preparing for that position. But altogether, after a decade now, finally, the chairmanship has returned to Thailand, right? After That's right. 10 years. It circulates according to alphabetical order, and so now it's finally Thailand's turn. And for 2019, Thailand will be the next chairmanship. But of course, we've already had some meetings with Thailand being the chair. Right. And as I remember from the last time that Thailand was the chair, which was in 2009, at that time there was quite a lot of political unrest in Thailand. There were lots of protests from the yellow shirts and the red shirts, and it caused a major disturbance. There was the ASEAN summit was not able to continue, and many of the political leaders had to fly back mid-abrupt. So it was an embarrassment in a way for Thailand because it was in Pattaya. And the Royal Cliff Beach Hotel, I believe, actually, we were there covering the story. And many different leaders had to make a run for it. Some took helicopters out as, you know, the red shirts and yellow shirts hashed it out along the hotel. It was a really conflicting time. Yeah, so it'll be very interesting to see how for 2019, Thailand is prepared for this new reign as chair. Is a critical time for Thailand because the country will be able to reestablish itself as a very productive and efficient chairman for ASEAN, which is a very important kind of position and role to play in Southeast Asia. So there you see the end of the summit, the passing of the gavel from Singapore's Lee Hsien Loong over to General Prayut Chan-o-cha, Thailand's Prime Minister. And that handover is important as Thailand introduces its new concept and its new focus and highlight for the year, which is an important drive toward sustaining that kind of ASEAN unity. That's right. But altogether, that challenge is also passed on. Singapore had to handle a very difficult time for 2018. They had to balance a lot of conflicts that happened, also continue to escalate and try and resolve the whole South China Sea problem, as well as many other developments happening like human trafficking, drug trafficking, a lot of activities going on in Myanmar, especially the Rakhine situation and the Rohingya situation as well. So Thailand is expected to continue that because a lot of those issues have yet to be resolved. For this new concept, they're trying to focus on advancing partnership for sustainability to try and strengthen that connectivity as Mr. Prayut, the retired general of Thailand, unveiled at the 33rd ASEAN Summit at the Suntec Singapore International Convention and Exhibition Center. So indeed, a number of challenges are going to be passed on for Thailand to tackle for ASEAN challenges. ค่ะก็ในปี 2562 นะคะประเทศไทยก็จะได้รับมอบต่อนะคะการเป็นประธานอาเซียนต่อจากประเทศสิงคโปร์นะคะโดยพิธีรับมอบวาระการเป็นประธานก็ได้เกิดขึ้นไปแล้วนะคะในเดือนพฤศจิกายนก็คือระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 33 นะคะที่ผ่านมาก็การเป็นประธานอาเซียนของไทยเนี่ยก็มีภารกิจสำคัญนะคะไม่ใช่แค่การเป็นเจ้าภาพหรือเป็นสถานที่การจัดประชุมเฉยๆแต่ว่าหมายถึงการที่ไทยจะมีบทบาทที่สำคัญในการผลักดันนโยบายต่างๆนะคะที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของทุกประเทศนะคะแล้วก็ส่งเสริมความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสมาชิกในอาเซียนทั้ง10ประเทศเลยค่ะใช่แล้วค่ะอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้นะคะนี่ก็คือพิธีมอบค้อนเพื่อเป็นประธานอาเซียนประเทศต่อไปนะคะที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าก็มีภารกิจต่างๆที่เริ่มเรียบร้อยแล้วอย่างเช่นการประชุมต่างๆนะคะใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการประชุมที่ประสบความสำเร็จนะคะจากประเทศสิงคโปร์ก็คึกคักน่าดูเลยนะคะนักข่าวเต็มเลยค่ะแล้วก็สถานที่ก็เป็นศูนย์ช้อปปิ้ง Suntec
international นะคะเป็นศูนย์ช้อปปิ้งหลังจากการประชุมเสร็จหลายคนก็จะเดินไปช้อปปิ้งที่ห้างใหญ่สรรพสินค้าได้แต่นอกจากนั้นนะคะก็นับว่าผู้นำประเทศต่างๆจากทั่วอาเซียนก็ได้การประชุมสำเร็จโดยเฉพาะ sideline เพราะว่าการประชุมครั้งนี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยในงานประชุมอาเซียนนักข่าวจะชอบติดตามผู้นำประเทศดูซิว่าใครจะคุยกับใครใน margin meeting หรือว่า sideline ก็จะตามแยกกลุ่มตามติดเลยนะคะก็ได้ข่าวมาเยอะเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ South China Sea แต่ไม่งั้นก็การคืบหน้าของประเทศเกาหลีเหนือกับ missile program ต่างๆก็จะคอยติดตามดูคือพูดถึงอาเซียนนะคะก็ได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ 1967 นะคะระหว่างนั้นก็มีการพัฒนาในหลายๆรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอัตราความยากจนอะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยมีการลดลงไปเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูขึ้นการจับมือกันก็ทำให้คือเขาก็มีสถิติออกมาในแต่ละด้านสิ่งที่ดีๆเนี่ยก็เพิ่มตัวเลขคือขึ้นเปอร์เซ็นต์คือเห็นได้ชัดเจนเลยแต่สิ่งที่อย่างเช่นการอายุไขการเสียชีวิตต่างๆนะคะก็คือถือว่าลดลงถือว่าดีมากก็ถือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ความรู้กันได้ดีมากเลยนะคะสำหรับประเทศอาเซียนค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าการประชุมจริงๆแล้วคือประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มการเป็นประธานอาเซียนในปีหน้า 2019 นะคะหรือว่า 2562 แต่ว่าจริงๆแล้วการประชุมเนี่ยที่เพิ่งเกิดขึ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะวันที่ 29-30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีเรียบร้อยแล้วทางไทยเนี่ยค่ะก็ได้ออกมาพร้อมกับนโยบายต่างๆนะคะพร้อมกับธีมที่จะเป็นธีมของอาเซียนในปีหน้านะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Advancing Partnership for Sustainability ภาษาไทยเขาเรียกว่าร่วมมือร่วมใจก้าวไกลและก็ยั่งยืนนะคะก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่ทั้ง10ประเทศเนี่ยต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวสู่อาเซียนในยุคดิจิทัลนะคะทางประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็ได้แบ่งออกมาเป็นเหมือนกับ3ประเด็นหลักๆเลยนะคะที่เขาอยากจะพัฒนามากขึ้นอันดับแรกค่ะก็เป็นด้านการก้าวหน้าสู่อนาคตหรือว่า future orientation ก็ต้องมองไปสู่อนาคตละเรากำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัลกันนอกเหนือจากนี้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านอุตสาหกรรมเป็น industrial revolution ครั้งที่4นะคะซึ่งหลายๆประเทศในอาเซียนก็ต้องเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นบุคลากรเตรียมแรงงานผู้ประกอบการต่างๆแล้วก็เทคโนโลยีเพื่อที่จะเตรียมพร้อมด้านที่2ค่ะที่ประเทศไทยเขาอยากจะผลักดันคือการส่งเสริมความเชื่อมโยงหรือว่า enhance connectivity คือเราจะทำงานเราต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วเป็นประเทศในอาเซียนนะคะก็จะทำยังไงให้แต่ละประเทศเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงนะคะไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะเลย e-customs หรือว่าศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะทำให้สามารถที่จะทำการค้าขายได้อย่างง่ายดายนะคะในรูปแบบของ ASEAN Single Window อันดับที่3ที่เขาต้องการที่จะผลักดันค่ะคือ sustainability หรือความยั่งยืนนะคะระหว่างหลายๆประเทศคือเราพัฒนาไปข้างหน้าละเรา connect ไปด้วยกันคราวนี้เราก็จะต้องทำให้สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะการที่เขาจะทำตรงนี้เนี่ยก็จะมีโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการการประมงยั่งยืนหรือว่าพลังงานทดแทนอีกต่างหากก็จะดีสำหรับหลายๆประเทศถ้าทุกคนในอาเซียนหรือทุกๆประเทศในอาเซียนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันนะคะก็จะเป็นผลดีถือว่าวินวินเลยทีเดียวใช่แล้วค่ะก็นับว่าอาเซียนนะคะ was established since 1967 and all throughout those decades ASEAN tried to promote 3 important pillars of between the ASEAN countries and you mentioned a lot of important projects and infrastructural developments that they shared and talked among each other, but a lot of these fall into 3 categories, which they call the three ASEAN pillars, and that is the political security community, the ASEAN economic community, as well as the ASEAN socio-cultural community, and all of these projects are moving in the direction towards strengthening those 3 pillars which sustain ASEAN, which now currently amounts to roughly 642 million people. So the population of ASEAN altogether, more than 640 million altogether, and that population continues to grow. So with that, 2019 is going to be a critical time to maintain those pillars and also extend and
push across more of those projects ใช่แล้วค่ะอันนั้นก็คือในอนาคตที่เรากำลังจะเจอกันในปีหน้าแต่ว่าพูดถึงปีที่ผ่านมาการที่สิงคโปร์เป็นประธานอาเซียนค่ะก็เขาก็มีการเสนอประเด็นหลักๆหลายๆอย่างซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จนะคะมีทั้งหมด5ประการที่เขาเน้นมาในปีที่ผ่านมานะคะประเด็นแรกคือ e-commerce และนวัตกรรมเราก็จะเห็นที่ผ่านมามีนวัตกรรมใหม่ๆออกมามากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็รวมไปถึง e-commerce แล้วก็การสร้างบรรยากาศการลงทุนที่ดีนะคะอันดับที่2ที่เขาเน้นค่ะคือการปรับปรุงหรือว่าอำนวยความสะดวกในการค้าระหว่างในอาเซียนเองเขาก็ต้องการที่จะทำการค้าระหว่างกันเองให้มันง่ายขึ้นให้ลื่นไหลมากขึ้นนะคะทำให้กลายเป็นอาเซียนซิงเกิลวินโดว์ทีเดียวนะคะนอกเหนือจากนี้การมีร่วมมือกันทางการค้าบริการแล้วก็การลงทุนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือกฎระเบียบต่างๆพยายามที่จะทำให้มันอำนวยต่อการลงทุนมากขึ้นแล้วก็อันดับที่5คือการส่งเสริมการความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับประเทศอื่นๆนอกเหนือจากอาเซียนเองในระบบ resilient และ innovative ค่ะคือแต่ละประเทศเนี่ยเข้มแข็งและสามารถที่จะช่วยเหลือกันเองได้ในเวลาเดียวกันก็คือ innovative คือมีนวัตกรรมต่างๆอีกด้วยอันนี้คือปีที่ผ่านมาปีหน้าเราก็ต้องมาดูกันซิว่าจะเกิดยังไงขึ้นค่ะใช่ค่ะ With that said, of course, that's a lot of things that we should be anticipating for next year. It seems to be a very bright year as Thailand steps up to become the chairman of ASEAN for next year. But with that said, we'll take a short break and we'll be back soon. Stay with us. Welcome back to ASEAN Challenge and to ASEAN Hot Issues. Now we take a look in detail at what's happened to Indonesia over the past year, 2018. It's been a very eventful year in terms of natural disasters for Indonesia, still reeling from the impact of earthquakes and mudslides, tsunamis, and many, many things to come.ใช่แล้วค่ะปีที่ผ่านมา 2018 เนี่ยค่ะถือว่าเป็นปีที่อินโดนีเซียเนี่ยเจอกับสภาพหรือภาวะที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายพอสมควรไม่ว่าจะเป็นสภาพทางอากาศหรือว่าภัยพิบัติต่างๆนะคะจะเป็นแผ่นดินไหวภูเขาไฟที่ระเบิดนะคะหรือว่าภัยทางน้ำทางอากาศที่เกิดขึ้นถือว่าเยอะมากมายเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้คุณผู้ชมดูกันว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นกันบ้างความโหดร้ายของอินโดนีเซียในปีนี้นะคะใช่แล้วค่ะมาดูกันนะคะว่ามีเหตุการณ์อะไรกันเกิดขึ้นบ้างตลอดทั้งปีมีแทบทุกเดือนเลยนะคะที่เกิดเหตุการณ์ที่ประเทศอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยนะคะอุทกภัยหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเครื่องบิน Lion Air เช่นกันค่ะซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้คนทั่วอาเซียนนะคะต้องตกระหนักกันว่าการบินจากประเทศอินโดนีเซียเนี่ยคือเจ้าหน้าที่มันคือต้องเลือกเกิดอะไรขึ้นมากขึ้นนะคะต้องดูแลการเดินทางเป็นพิเศษอันนั้นเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวที่ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมากับ Flight Lion Air Flight JT 610ค่ะซึ่งมีทั้งหมด189คนที่โดยสารเครื่องบินลำนี้แล้วก็เสียชีวิตไปหมดเลยทุกคนหลังจากที่ take off หรือว่าก็คือออกจากพื้นดินเพียง13นาทีแล้วก็เกิดอุบัติเหตุซึ่งในครั้งนี้นะคะก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้พร้อมที่จะให้คนเนี่ยคือไม่ได้พร้อมที่จะบินทางอากาศเคยเกิดอุบัติเหตุคือเกิดความผิดพลาดทางระบบมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงปล่อยให้เครื่องบินลำนี้บินอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่นะคะหลังจากการตรวจสอบเนี่ยบอกว่าเครื่องมีปัญหาแล้วก็มีปัญหาทางเทคนิคตั้ง3ครั้งนะคะก็คือถือว่า3ไฟล์ก่อนที่ไฟล์ JT 610ได้ตกอะค่ะก็เกิดเหตุการณ์ตั้งหลายครั้งแต่ว่าเครื่องบินก็ยังบินต่อไปก็ต้องตั้งคำถามขึ้นมาเลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบได้ดีพอหรือเปล่าก็อาจจะต้องมีการกำชับเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันในอนาคตนะคะแต่พูดถึงเรื่องที่อาจจะป้องกันยากนิดนึงก็คือเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะคะคืออินโดนีเซียก็อยู่ในวงแหวนแห่งไฟด้วยทั้งประเทศญี่ปุ่นก็จะมีเยอะนะคะและอินโดนีเซียก็อีกประเทศหนึ่งที่เจอเยอะอย่างที่เกาะลอมบอกนะคะก็มีแผ่นดินไหวรุนแรงหลายครั้งนะคะโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนสิงหาคมนะคะก็มีเริ่มเมื่อวันที่29กรกฎาคมนะคะเป็นแผ่นดินไหวขนาด 6.4 แมกนิจูดนะคะตามมาอีกทีก็คือ
5 สิงหาคมก็มีแผ่นดินไหวขนาด 7 แมกนิจูดนะคะรวมถึงมี after shock อีก 593 ครั้งและมีชุดสุดท้ายมาอีกทีในวันที่ 20 สิงหาคมก็มีแผ่นดินไหว 6.9 แมกนิจูดและ 6.3 แมกนิจูดนะคะ after shock ก็ยังมีอีกอย่างน้อย 22 ครั้งด้วยเหมือนกันเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากๆเลยสำหรับชาวอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งบางทีถึงแม้ว่าจะเตรียมการล่วงหน้าขนาดไหนก็ยังไม่สามารถเตรียมได้ 100% นะคะสำหรับเหตุการณ์แบบนี้ใช่ค่ะซึ่งก็มีผู้เสียชีวิตนะคะอย่างน้อย560 รายบาดเจ็บอีก 7,000 กว่ารายยังไม่รวมรายที่ยังไม่พบเจอแล้วก็ยังไม่ทราบนะคะบ้านเรือนก็เสียหายกันไปกว่า 80,000 หลังคาครัวเรือนนะคะอาคารอื่นๆอีก 3,000 กว่าแห่งก็ทำให้ประชาชนเกือบ 400,000 คนค่ะก็ไร้ที่อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวหนักมากจนขนาดเจ้าหน้าที่นะคะต้องเลิกค้นหาคนนะคะเพราะว่าบุคลากรไม่พอแล้วก็เวลาก็ผ่านไปนานแล้วด้วยก็เลยหลายครอบครัวก็ยังหาสมาชิกครอบครัวยังไม่พบทุกคนด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดมากๆเลยค่ะรู้สึกในช่วงนั้นบางส่วนของเกาะบาหลีก็ต้องปิดไปด้วยก็ทำให้นักท่องเที่ยวบางคนในช่วงนั้นก็ติดอยู่ที่สนามบินนอกเหนือจากนั้นหลังจากนั้นก็ทำให้การท่องเที่ยวของอินโดนีเซียก็มีผลกระทบนะคะจากภัยธรรมชาติแต่ว่าถ้าพูดถึงในส่วนของภัยจากการเดินทางทางน้ำค่ะอย่างที่เราเห็นกันในขณะนี้นะคะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมจริงๆเมื่อเกิดวันปีใหม่ด้วยซ้ำนะคะเป็นเหตุการณ์ที่มีเรือที่นำผู้โดยสารทั้งหมด48 คนเนี่ยค่ะออกไปทางท้องทะเลแล้วสุดท้ายก็จมน้ำนะคะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลยเราก็จะเห็นว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆทุกๆเดือนไม่ว่าจะเป็นมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาคือไล่มาเลยค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในทุกๆเดือนเลยทีเดียวแทบทุกเดือนแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องเรือเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นที่เกาะคาลิมันตันวันแรกปีใหม่เลยอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะทั้งหมดคนเสียชีวิตไป8 คนวันที่15นะคะต่อจากนั้นก็มีปัญหาอีกนะคะแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเรือ A mezzanine floor collapsed at the Indonesia Stock Exchange building injuring 77 people 77 คนได้เจ็บปวดเจ็บตัวนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่ Stock Exchange ของประเทศอินโดนีเซียได้มีปัญหาตึกมัน collapse อันนั้นอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมีคนที่ดิฉันรู้จักค่ะอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ณวันนั้นแต่โชคดีไปที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะตอนที่ดินพื้นถล่มลงไปนะคะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าเราคิดว่าตึกน่าจะมีความปลอดภัยไม่น่าจะถล่มลงมาอย่างนั้นได้แต่ว่าสุดท้ายเราก็สามารถที่จะทำได้คืออะไรก็เกิดขึ้นได้เราก็ต้องระมัดระวังกันแต่คือบางทีเราคิดว่าเราระมัดระวังแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะก็ต้องระมัดระวังกันยิ่งกว่านั้นอีกค่ะใช่อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีแผ่นดินไหวเขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้เชี่ยวชาญก็จะแนะนำว่าห้ามไปอยู่ใกล้กำแพงควรที่จะไปหลบอยู่ใต้โต๊ะหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราสามารถลี้ภัยได้แบบฉุกเฉินนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงวันที่23ก็มีเหตุการณ์อื่นด้วยใช่ไหมคะมี office worker ก็คือพนักงานตึกนะคะก็คือต้องลี้ภัยหนีจากตึกที่เมืองจาการ์ตานะคะหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในจังหวัดเวสต์จาบ้านะคะทั้งหมดคน8 คนได้เจ็บตัวนะคะแล้วก็มากกว่า100 ตึกนะคะได้เสียไปถล่มไปใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของน้ำท่วมอีกนะคะก็คือที่จาการ์ตานะคะในเดือนกุมภาพันธ์วันที่6นะคะซึ่งก็ทำให้ประชาชนกว่า1,000 คนนะคะต้องหลบหนีออกไปนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็มีเหตุการณ์คือเรามีภัยทางธรรมชาติแล้วก็เราเห็นว่ามีภัยทางการเดินทางเรียบร้อยแล้วที่ผ่านมานะคะนอกเหนือจากนี้ยังมีอีก1 ภัยที่อินโดนีเซียเจอมาค่ะคือภัยจากการก่อการร้ายเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาวันที่13และ14มี2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยที่มีการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในเมืองสุราบายาทั้ง2 วันเลยทีเดียวนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตไปก็เป็นนายตำรวจแล้วก็มีประชาชนที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บใน2 วันนี้ด้วยค่ะใช่ค่ะก็จากนั้นนะคะเดือนถัดมานะคะเดือนจูนก็มี15 คนได้เสียชีวิตหลังจากเรือได้ล่มอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากคนที่เดินทางกลับมาจากงานเทศกาลสำคัญสำหรับชาวมุสลิมนะคะอีดอัลฟิเตอร์ค่ะก็คือพอจบแล้วเดินทางกลับก็เรือล่มเลยก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดเช่นกันค่ะ
So you can see that many events happened in Indonesia, and they are very tragic events. A lot of events have happened in every month, actually, whether it's natural disasters or accidents which happened by sea, by land, as well as by air, as well as some terrorist attacks, or what they have called out as terrorist attacks. Now, taking a look at each individual event that has happened in Indonesia in the past year, starting from New Year's of 2018, that was the first of the series of tragic events. On the 1st of January 2018, a boat carrying 48 passengers sank off Indonesia's Kalimantan Island on the first day of New Year, killing at least 8 people. Now, 14 days later, on the 15th of January 2018, we can say an accident or a disaster happened at the stock exchange of Indonesia, where the mezzanine floor collapsed, injuring at least 77 people. And there was one more event in January, which is on January 23rd, where office workers had to flee buildings in Jakarta as a quake struck neighboring West Java province. And in this event, 8 people were injured and over 100 buildings were damaged. Fast forwarding a little bit over to February 19th, there's a lot of volcanic activity around Indonesia as well. Being around the Ring of Fire, lots of natural disasters have erupted all around Indonesia, especially Mount Sinabung that spewed volcanic ash as high as 5,000 meters into the air. It was actually the biggest eruption ever to take place since it became active in August 2010, and it's been inactive for 4 centuries, so came as quite a surprise, followed by more toxic sulfuric gas being emitted from another volcano in March. Toward the end of March, on the 22nd, Mount Ijen sent 30 to the hospital, prompting the closure of the popular tourist and mining site. Authorities also found more problems to come at the end of March with oil troubles. Oil slicks covered nearly 13,000 hectares of the coast of Balikpapan. It's a mining and energy hub, with a coal ship dropping the anchor near the shore and was blamed for dragging the underwater oil pipeline more than 100 meters, causing it to crack. So during this time, perhaps Singapore's aerogel would be very effective for Indonesia. Now also we have also some Christian attacks, terrorist attacks in Surabaya in May, killing at least 13 people and wounding 40. Besides that, there's also a suicide bomber who wounded several police outside of a police building in Surabaya one day after the deadly church's attack. Now, we also have a boat accident with at least 15 people dying in the rough waters traveling home from the Allied Fit Festival in June 13th. And besides that, in June 18th, a ferry carrying nearly 200 people sunk in North Sumatra's Lake Toba, which is one of the world's deepest volcanic lakes, where only close to 20 people are rescued. Right, so lots of activity, volcanic activity. You saw activities on Mount Sinabung, volcanic ash spewing at Mount Ijen. Then you have more volcanic eruptions coming out from Mount Agung on June 29th, forcing the closure of the international airport on the renowned resort island of Bali after the volcano became active again after quite a lull since 2017. So lots of trouble with volcanoes this year for Indonesia. That's right. Taking a look at the end of the year, or near the second half of the year itself, in July, 2 events happened. On July 3rd, 31 people drowned after a ferry carrying more than 100 passengers capsized off the southern coast of Sulawesi province. And on the 29th of July, a 6.4 magnitude earthquake struck Lombok, so another earthquake. This time it killed 16 people, and it was the first wave of quakes to hit the popular tourist island. Going on to August, on the 5th, another powerful earthquake hit Lombok. Again, it was a 6.9 magnitude earthquake, this time killing over 400 people and prompting tourists to leave the resort island. So we can see that a lot of earthquakes have been occurring here. Not to mention another volcano, the Anak Krakatau, known as the Child of Krakatau, showed a dramatic eruption September 23rd. The volcano has been active since June but caused no flight or maritime disruption, so that's a relief. Now, also happening in September, at the end of September
29th, a 7.5 earthquake struck Sulawesi Island, triggering also a 2-meter high tsunami coming after the earthquake, which killed more than 2,000 people, while as many as 5,000 people are believed to still be missing. More than 88,000 people were displaced in the worst hit city of Palu, and 67,000 homes were destroyed or damaged. That's right, and the last event for 2018, of course, was the very famous flight JT610 from Lion Air, which were carrying 189 passengers on board. It crashed into the Java Sea after only 13 minutes after taking off from Jakarta, and in which after that investigations on the crash focused mainly on potential maintenance problems, including a faulty sensor that happened and actually happened prior to the flight itself, and the incident prompted Boeing and the U.S. Federal Aviation Administration, or FAA, to evaluate the pilot's procedures for the new aircraft that they used during this flight, which was the new 737 MAX aircraft. So you can see from all of these events happening all throughout the year that it's been quite a traumatic year for Indonesia. So with that said, it's important to not only enhance and polish their preemptive measures to, you could say, prepare for these natural disasters when they're happening, but at the same time, I think perhaps what Indonesia could use more of is preemptive technology. You could say technology that would alert various officials and government units to when volcanoes are going to spew, when earthquakes could be happening, and things like that. So locals will be more prepared. I think what else they need is luck as well. I think for 2019, hopefully they'll experience a better year, a more prosperous, a lucky year, especially in terms of the natural situation, less volcanoes, less earthquakes occurring as well. But of course, that's the situation in Indonesia in the past year for 2018. Very tragic indeed. Hopefully we'll see a better 2019 for them. But with that said, we'll take another short break and we'll be back soon. Stay with us. Welcome back to ASEAN Challenge, and this is ASEAN Biz, where we interview the masterminds, either students, professors, or people in the ASEAN business. ใช่แล้วค่ะในช่วงนี้นะคะ ASEAN Biz ไปดูบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจรอบอาเซียนกันค่ะ Let's go listen. Welcome back everyone to ASEAN Challenge Talk ASEAN Biz with me ลูกแก้วศรีการนาควิสุทธิ์เป็นช่วงที่เราจะมาพบปะกับผู้เชี่ยวชาญในแวดวงธุรกิจนะคะและพูดคุยเรื่องของความเชื่อมโยงเกี่ยวกับวงการธุรกิจในอาเซียนและประเทศไทยค่ะ And at the moment I'm with Professor Kanoy from the Philippines สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ How are you today? I'm fine. Can you please introduce yourself a little bit? What are you doing right now? Thank you. I'm actually Leonardo M. Canoy Jr. I'm a doctoral degree holder from the Philippines. Presently, I'm the Dean of the College of Commerce in one of the most pontifical Catholic University of Santo Tomas. I've been in the teaching profession for almost 34 years. I also had the chance to teach in Indonesia for almost 11 years, where I had an international students with some of the exchange students. Though my expertise is actually into human resource management. And it's indeed an honor for me to be part of this interview. Well, we're very honored to have you. That's very impressive. Thank you. So, you've been in this field of business and instructing about business for a very, very long, years. 34 years. Can you tell me how you started out? Actually, I started teaching way back in 1984 with the baccalaureate students. Now, I've been into teaching for 34 years, handling both the undergraduate, the graduate with the MBA, and the PhD degree holders. So the difference that I can tell you is in the baccalaureate, the undergrad, I actually teach them more on the theories, the principles, and the concepts. Right. So the execution and the implementation, including the cases, happens in the masteral level.
though the actual business exposure happens in the doctoral level, where most of my students were actually managers, presidents, even entrepreneurs or owners of big companies in the Philippines. Wow. And it's really wonder to be with them from being young or too young up to the age that they're supposed to be. Yes. Yes. ก็น่าสนใจมากเลยนะคะที่เรากำลังพูดถึงคือท่านก็เป็นอาจารย์อยู่ในแวดวงมา 30-40 ปีแล้วจนตอนนี้ก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่มากๆที่สอนอยู่ในแวดวงธุรกิจนะคะที่ฟิลิปปินส์แล้วก็เคยสอนที่อินโดนีเซียด้วยแล้วก็พูดถึงการที่ความแตกต่างระหว่างการสอนนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็จนถึงระดับที่สอนที่มีธุรกิจของตัวเองแล้วค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อเลยนะคะ so talking about the differences of teaching different levels of business people from the undergraduate level you mentioned that it's mainly theories, principles, concepts, because they don't have any background yet. Of course. So that would be the starting point for them to be able to know what is really behind business. And then some of the execution or application happens in the masteral level. Not only that, but they're also exposed into cases. Cases. Yes. And then in the doctoral level, of course, it's more in-depth, where it doesn't only include execution, but it also includes collaboration, with these students who are entrepreneurs in their own right. So what's the difference between, say, someone like me, that I might not have been exposed to business theories, I didn't study business in university, and suddenly I just want to have a business, and just to go hands-on, and is it possible, that on the side, is it possible for someone that has never had the experience in business, but to know the theories and be very good about the theories? It's actually possible because there are some who are into business who doesn't learn or didn't learn about the theories and the concept. Yes. But the only difference is it's a bit hard if you just do it your own way rather than having a guidance that would lead you and direct you on how really to start up a business. So you don't have to... There's a difference between doing it your own and then doing business where you actually enter, let's say, a classroom or a class discussion to learn about the principles, the concepts, and how these theories are actually applied in reality. Would it be like a shortcut, do you think? Some sort of, yes. Yeah, so the theories and the lessons on business, that might be about a shortcut. Yes, and besides, if you don't go into schooling, it might be some sort of an impulse on your end or on your part to be doing business because you might be at a loss somewhere along the line. So these kind of losses, is that something that is theoretized in the lessons in the business schools? Yes. When you go through, like, you lose your millions, you lose your business, how to handle these things, that is also an important... Yes. Especially in school, like in my case, my expertise is more on managing people. So I still believe that the most important and the most critical of all the resources or the capital in running a business is still people. Because people can make or unmake a business where the success and failure of a business would actually be dependent on the people. If you don't know how to manage your people, chances are you might be losing your business. Right. Because they're the one also behind the scene for the business to be productive, to be more efficient, effective, and for you to be able to have the fruits of your profit. ท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลทรัพยากรบุคคลนะคะแล้วท่านก็บอกว่าถ้าสมมติเราไม่สามารถที่จะชักนำดูแลคนที่ทำงานให้กับเราได้เราอาจจะสูญเสียทางธุรกิจและธุรกิจของเราก็อาจจะไปไม่รอดดังนั้นเรื่องของการดูแลทรัพยากรบุคคลก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก so what would you say is the most important factor in looking after people and keeping them motivated and in order for our business to be successful? One thing that I always tell my students is I always go with the phrase or the slogan which says use things and love people and not love things and use people. Yes. Because nowadays most businessmen would love things rather than people. When I talk of love things and use people is
they try to take care and they try to handle with care more of their things or gadgets, equipments, machines, and the like, rather than taking care of the people. And also another thing that I observe, nowadays in the business world, they become too impersonal rather than personal. What is needed is still the soft skill of how you're supposed to deal and interact with people. That is needed. Because people would have feelings, they have emotions, they have sentiments. Whether we like it or not, it's in them where the success of the business would actually lie. Because they can be idle, they can delay the work, they can disrupt the work, they can do anything they want to in the running or assisting in the success of the business. So would you say that it is important to have the people working with you try to share as much of your vision as possible and to see the business as their own, right? Yes. That is how to have a successful business. So that your people, your staff model. or subordinates would know where you are actually heading for. Yes. It's a must, it's mandatory for them to know what is the mission and vision of Yes. the company or the organization. Because if not, they will be doing their own thing in their own pace. So it would not be aligned with whatever the owner or the entrepreneur would have in mind. So that would be the problem. And with a structure, something like to make it a family kind of structure so they're comfortable with working, is that a good kind of relationship? It's not actually more of a family structure, but it's more of how you're supposed to motivate them, how you're supposed to look at them. I mean, you have to look at them in a way that you consider them as humans not as just robots. one of the tools or robots in the business. Because some businessmen or entrepreneurs would forget about the importance of manpower or man in general. The focus is more on money, on machines, on materials, on the market, neglecting the people who is actually behind the success or the failure of any organization. So as long as the people you're working with are happy, right? Yes, they are properly motivated, they are properly compensated, and they actually are given the supposedly benefit that is given of them. ถ้าคนที่ทำงานให้เราหรือทำงานกับเรามีความสุขนะคะเขาก็จะสามารถที่จะแชร์วิชั่นกับเราแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันดังนั้นการสร้างแรงบันดาลใจถ้าเราเป็นผู้ประกอบการนะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ As a recommendation, how would you say is the best way to motivate? Let's get more specific on tips on how to motivate people around you. Maybe one is being the head of the company, you have to lead by example. Lead by You have to be the role models. You have to practice what you have been preaching. You have to be open. You have to be transparent. And then the communication line should always be open to all. And you must have an open door policy, provided that your people will not abuse or misuse your power, being, let's say, the owner or the head of the organization. Right. ก็คือเราจะต้อง lead by example นะคะก็คือเราต้องการให้เขาเป็นยังไงเราก็ต้องพยายามที่จะเป็นอย่างนั้น That's a very key point I think in leadership, right? And how to do that. And what happens when there's like it hits a wall, a big problem to deal with that, like in a business? What do you mean? You have a problem with your people? There is a conflict? There's an issue? When there are lots of doubts. So of course, leading them with a vision, this is where we're going to go. That's not so difficult. That's an easy part. Yeah. But then when there's lots of challenges and obstacles and trying to unite everyone's hopes that this is going to work, this will be successful. When there's so many, like, you know, there will be lots of people who don't believe that it can happen. Yeah. That's why you have to get people that would have to live up your vision, your mission, and at the same time would be able to fit into your organization's culture. Because if they cannot fit in, that would be a problem to the management or simply the owner of the business. That's why you have to be selective in getting the people who would be within your boat in running the business per mission and vision of your company in a way that they will be able to practice the way you want your business to be. And I'm talking of the organizational culture. So that's one way. And another thing is
people are people because people can change, people can be formed, people can be disbanded. So what is important is you deal with people in a different style depending on a given situation. Because whether we like it or not, people would go into conflict. There would be issues, there would be miscommunication, there would be misunderstanding. But the way to deal with them, there are different styles of strategies that you can actually use. Just to name some, maybe you can go into avoidance where both parties were not prepared yet, or maybe you can go into competition, or you go into accommodation style. So it's a one-way style, or you go by compromise, where Compromise with I your bend, you team? bend, yeah, with your team. Though in a compromise style, you have to meet halfway. Right. But the best way and the win-win solution is known as the collaboration. The collaboration? Where everything will have to be, laid down, and then you try to come up with your pros and cons, and then try to weigh down what would be more beneficial and what would be not. So it's a question of benefit and cost analysis. See the things that you have on the table, your good advantages, disadvantages, their advantages, disadvantages, and what they can bring to the table. Yes, and then try to weigh down which among these two would have more or would have less. And from there, you have to work it out. I see. And just skipping back to the questions about the undergraduate levels we were talking before, I want to know, like, usually professors that teach business, would you teach from experience or? In my case, yeah, I know, I get your theories, point. It's a combination of what I have been into and what the theory is actually all about. Right. So whenever I teach in the undergraduate, I always started with the theories and the principles, and then after which I share with them what is it that I did experience, let's say being an administrator and being a former banker. Because before I moved into teaching, I was formerly working in a bank for almost 5 years. Okay. And then things that I learned from the past and things that I learned in my administration right now are things that I also shared with my students, other than things that I heard from my friends and colleagues who are actually in the industry. Because in my present college, we have a combination of practitioners, industry practitioners, and academicians. So we combine. I see. So it's combined between theory and experience. But in that case, if you go talk to another different businessman, they will give one sort of example. If you talk to another, they've been through different problems. So therefore, the advice and teachings from every businessman would be very different. Would they necessarily clash and go against theories usually? It depends on what the problem is. And it depends on what theory or principle you're supposed to suggest or apply to them. Though some would make use of a theory or a principle, but in execution, they actually come up with their own. They try to revise or they try to devise the principle or a theory in a way that it will fit the culture and the practices of that company. So in the general idea of business, there's no really right and wrong. Yes. Exactly. You can just try and it works. So it's just a trial and error. So therefore, the theories that you learn about, these are they derived from like general cases of most businesses, or? Some are derived from general cases, but some were actually theorized by the previous gurus or the so-called pioneers in the field of management, marketing, finance, and human resources down the line. And these were used actually just as a guide. It doesn't mean that you have to go with the theory or the principle. You can simply deviate from the theory, but you can make use of it as just a guide. But not entirely making use of it 100%, because the use of it would also be dependent upon what's the problem of your company. Exactly. So you have to tailor it and fit it and suit it into your company's needs. Yes. For example, like if there was someone that stuck 100% correctly on the theory, that doesn't mean that they're not able to fail. Correct. Right? Correct. And if there's someone that's they don't know anything about theory, they just do this and that on their way. They can either also succeed it's either as become well. successful or not. Yes. Either of the two. So in terms of business, as we were talking before, it's a combination of experience, situation, theories,
how you should and should not. But is there any certain theories and values that you worship in particular that this is the most important in business? The way I look at it, there's no ideal theory or principle that would make the business, or rather, that would make the business or the organization successful. So from what I have mentioned earlier, it depends on the situation, it depends on the problem, it depends on the nature, it depends on the one who is supposed to come up with a solution to the problem of the business. So it's a case-to-case basis. Case-to-case business, I see. And okay, going back to the human resources part, they call it, what is the, now it's already the term called that you human use? capital. Human capital. Human resource previously was known as personnel. Then from personnel, it was changed to human resource. And from human resource, it was now named as human capital. Because they have this wrong notion before that when you talk of capital, you only refer to tangible things like money, machineries, equipment, tables down the line. But human or man in nature is part of human capital, and they are the intangible part of the human capital. And as I have mentioned earlier, they're the one who's supposed to bring success or failure to your organization. Because even though you have all the money, you have all the equipment, you have all the machineries, but if you have dissatisfied, unmotivated personnel or staff or man, nothing will happen to your money, equipment, machineries, and the other resources that you have. So still, you have to deal with the TLC with your people, meaning treat them with the tender, loving care. Because they will also be the one to care about your organization. Treat them as part of the organization, leading them to your mission and vision and living your culture. And in that case, you are assured of being in the right track. Well, thank you very much, Professor Kanoi. It's an honor. It was very, very lovely to have you, and it was really good talking about business and the human capital and everything like that. So ถ้าใครที่กำลังดูอยู่นะคะก็สามารถที่จะเอาคำแนะนำต่างๆนะคะของ Professor Kanoi ไปใช้ในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรบุคคลแล้วก็การใช้ทฤษฎีหรือประสบการณ์จริงในการเอาไปประกอบธุรกิจนะคะก็สามารถที่จะมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ Now that was our interesting interview for ASEAN Biz. We'll go for a short break and come back for ASEAN Challenge. เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ Welcome back to the program. Into ASEAN interview now. We take a look at 1 year since 2 Reuters journalists have been arrested in Myanmar after uncovering the latest developments in Rakhine State, where men were massacred and boys as well. So we take a look at what's being done around the world as journalists commemorate that date. ใช่แล้วค่ะเมื่อวันที่12ธันวาคมที่ผ่านมาก็ครบรอบ1 ปีพอดีนะคะกับคดีนักข่าวรอยเตอร์จากเมียนมาที่ถูกจำคุก7 ปีด้วยกันนะคะก็ต้องมาดูกันว่าในครั้งนี้ในการรำลึกถึง1 ปีที่ผ่านมานักข่าวทั่วโลกเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ More than 100 Myanmar activists marked the anniversary on Wednesday, December 12th of the arrest of 2 Reuters journalists sentenced to 7 years in jail in a landmark free speech case by releasing balloons at a rally in the country's largest city, Yangon. Walon, 32, and Sha So-u, 28, were found guilty in September of violating the country's Official Secrets Act, in a case that has raised questions about Myanmar's progress towards democracy and sparked an outcry from human rights advocates.
Students, journalists, and writers sporting T-shirts that read "Journalism is not a crime" and "Free Walloon and Cha Soo-u" lit candles and held a minute's silence for the two reporters. Some held copies of the latest cover of Time magazine featuring the journalists and their families after they were named among a group of reporters as the publication's Person of the Year. The journalists have appealed against their conviction, citing evidence of a police setup and lack of proof of a crime. An appeal hearing is scheduled for December 24th. Government spokesman Cha Tae said at a news conference last month that the government could not interfere in the case as Myanmar's courts were independent. He could not be reached for comment on Wednesday. Several media organizations and journalist clubs, including the Foreign Correspondents Club of Hong Kong and the BBC World Service, as well as many Reuters journalists, have posted photographs on social media featuring Walloon's signature thumbs-up gesture, which he displayed to supporters throughout the trial. Before their arrest, the reporters had been working on a Reuters investigation into the killing of 10 Rohingya Muslim men and boys by security forces and local Buddhists in western Myanmar's Rakhine state during an army crackdown that began in August last year. The operation sent more than 730,000 people fleeing to Bangladesh. Reuters and BBC journalists in London on Wednesday marked the one-year anniversary of the arrest of two Reuters journalists sentenced to 7 years in jail in Myanmar in a landmark free speech case. The journalists stood outside their offices in London, sporting T-shirts as well that read "Journalism is not a crime," and holding posters that read #Free Walloon and Cha Soo-u. A year ago, Reuters editor-in-chief Stephen J. Adler called upon Myanmar to release two Reuters journalists on the anniversary of their arrests. Adler said the incarceration of the two called into question Myanmar's commitment to democracy. A year ago, Reuters reporters Walloon and Cha Soo-u were arrested in a setup by police intended to interfere with the reporting on a massacre in Myanmar. The fact that they remain in prison for a crime they did not commit calls into question Myanmar's commitment to democracy, freedom of expression, and rule of law. Every day they continue to be behind bars is a missed opportunity for Myanmar to stand up for justice. The people of Myanmar deserve the freedoms and democracy they have long been promised, and Walloon and Cha Soo-u deserve to be returned to their families and colleagues immediately. After their husbands were arrested by Myanmar police, the wives of Reuters journalists Walloon and Cha Soo-u are finding it hard to accept their fates in prison. Both journalists have young daughters. Cha Soo-u's Motin Waijan, age 3, has started asking about her father's absence. Cha Soo-u's wife, Chit Soo-win, said in her own words, "Our daughter starts to ask like, why does daddy not love us? Why is he not living with us?" So she answered, "No, Motin, he loves you so much. That's why he's working at the prison." Walloon was incarcerated when his daughter was born. Both men are allowed to see their families a few times a week through a barrier, but their imprisonment is still taking its toll. Walloon's wife, Pane Mon, said the challenges of wives without their husbands by their side is indescribable. At the time of their arrests, they had been working on an investigation into the killing of 10 Rohingya Muslim men and boys in a village in Rakhine State during a crackdown by the army that started last August. The operation sent more than 700,000 people fleeing to Bangladesh. Myanmar has denied most of the allegations, saying the military responded to a legitimate threat from Rohingya militants who attacked police posts across western Rakhine State. And that was ASEAN Interview for this week. Thanks for tuning in. That wraps up ASEAN Challenge. We'll see you again very soon next week. For now, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ